Hello guys, hwnkhe phaidi tini video wngkha, tini first ang kaisa reaction video khaina nai tongo. Hwnkhe abono norok kaham khe naidi, tei a video wngkha belai no kwcham, hwnkhe tamni bagwi abo video norokno phunukna muchungkha hwnkhe bwskango Lokhi Puja tongo, aboni bagwi. Ani bagwi norok o video no skip khaiya kwrwi paiyasak jora ani video no naidi hwnkhe norok buji manai. Bo jora interest nangjak abo norok comment khai sadi. Hwnkhe aboni bagwi phaidi ang bisi kok saya kwrwi nai, video nainani digi thanglai sinai. Arpore norok olo ano last paithago naibai kha hwnkhe video comment khlai sadi, next part tubunai da tubuya. Nwng tei khoroksa bondhu no wngwi tongni. Buino? Kaham khe nai chalok thani. Hai re, bes khai ra. Ang ta khai thanai ja. Malni thanai diba? Twi ai sinai, ri butri twi jak. Apa di sindang no ba, logi tongo. Jika. Tubi hai sinai. Ang to, tong. Bujikha. Ai thani. Bwrwi mankhe borok mol mul pok thai bwla sa. O satung jora gari bo khungsa pan phaiya. Tam khlaina kha sinijak bo masa pan phaiya. Bai dok pan masa swk sinijak phaikhe chakhamu. Babu! Babu! Tamo, tamo, tamo wng phaio kha? O, kisa rang da tong ho gari. Tamo borni rang, rang ni phaio kha? Tamo norok no haino rang, rang mang tamo? Borni rang, rang rwsina na se nokno? Lokhi na haino se. Lokhi? Tamni Lokhi, Lokhi? Bomti Lokhi, Lokhi puja bo tongko somoi. Tabuk borni Lokhi. Takhe mwtaini mung bai se rang sanchi o. Tamo bomti mwtai. Bujiya norok a Lokhi bumtwi. Rang ma khokjak ta. Bike phano rang kwrwi wngkha ba. Babu! O babu, Lokhi tei ka? Tamo Lokhi tei kha ba, rondo ka achuri ri de ta, tugui musui satari ro sok de. I do ko. Hade, hade, hade. Hade, hade. Oro sa sugari. Tam laijak ma hai. Oro aswk ang. Nono kupai kisa ang bazaro thanani. Aswk bari aswk di. Ang twi kwthar wngkui, satri sogwi, erpor se ang hati khainani. Tongsuk di. Kana sukri kla khainani. Thok, ma, thok narsi, ha? Omo tamo, dibor giri giri. O, o ma, ma. Soyung, ani rondo ko tini balo ke dibor giri giri paikha. Ano, Michael, o ta khaidi do, ma, ma, ma. Ano, nwng dibor giri giri paikha. Ano, Michael. Baba, butang tu kabo. Nasi nai phadi dati. O ma, Lokhi phaisa sa dati. Dati kusu khulum rwdi dati. Dati kusu khulum rwdi. Obo sabo ba? Na hamjwk chwla sabo? Hai re. Hamjwk? He. Omta, obo Lokhi nwng ba rondo ko sa achuk rwi ang ban. Nwng sa sabung ke ba ano twi kwthar sar sa di hinwi ka bo. Oro berai ri jak ta. O ma, Lokhi no ba rondo ko rang ba. Hi, na hamjwk chwla sabo? Iko nai di. Hamjwk? O ma, o ma. Lokhi choka. O ma, borni chakari matri bai, omo borni. Sabjana. Nwng chwla sa ano romwi twi phaio. Ang aguli thangna nai tongmani. Mwswk kwpal le ongkhore. Tang bun sabono. Ha? Nwng chwla sa ano khosai twi phaio. Sorok kinarni. No nang hai langkada tubkhana. Ang bathakka nwng phaina ong hai da. Nwng se kari hinwi sa hwnkhe, amo kai phaikha kha aguli thangnani hinwi. Nwng le aro bai khe bwrwi hai khe nwng rukutu hungwi tong hwno. O gamsa ro. Amo satung tungjaknai se gamsa hung tong bwle. Gari phaiya sing sika. Nono ang ba ani bwrwi se na thang ang ba ani bwrwi nang twi haisa kata thang tabuk. Nang le thani. Ano bo sorogo tuni ridi tabuk. Thani akon thani ongkho de. Sorogo tuni ridi. Kok biskas o songkho sire. Nwng je jaga mana aro tuni ridi phaidi ano bo. Borok bor sokwi bai hai. Babu nwng khe bai phungsa bai nang khulum tong phaikha no. Ang bo mwtai khe mwtai, Loki sing khe ba, Dipor king phai ba, ang bo khulumwi ma tongjak bwle baba. Nong no bo. Nom tei bwrwi tubui ang bo saimaya bwle. Norok bai kamsuk tongna rwngya ba, nong no bo kaiya bwle nai oi no kainai. Kaham khe no kaiya no. Nong no somoi tong bwle nong no aswk, ta aswk tamni nong khe tei twi phai phai nang ba. Khuk thai ga sai kang le Loki nar hai gra no. Ei, nongno ai tai phwrwngwi se rwngwang liya. Nongno bo kainai hin tong le, kainai nwpha bo kaiya tong glak. Da kong ka, babu tubliya. Ei, abono kok buji tongbai si re. Bachai. Tao sokoi se. Tamo school tlang ri phaina ri tam bwrwi. Bachai. Basai nogo na to. Basai kwtal no se naima naignai. Bachai. Ha. Tamo oi ai hinja. Bini sini bwrwi kwtal ha. Ha? Asuk da ko asuk ni. Bwrwi kwtal ha no. Asuk no oro asuk de cycle re. Tamo scooty asuk da rwphaiya. Nai ro ang kha tamo. Akung do asuk le. Hai re. Nini mani bai ngon bolsa phataro no. Tam borok bo aswk nilar samung samung nangya hai tam samung tamo khaima tamo. Nwng gan gothono khwnaya bai ko kisa nwng lai twi khwna lai ta asuk lai. Tam boti gothona. Sai khwna rwno. Tong suka dako. Tuma gothona bako. Abono tamo. Tam. Boro asuk lai ni kharo ta. Aswk kisa nung larok no, aswk kisa aswk nango, ha o aswk mam bwla. Buko khiring khiring bwsa mun jijing jajang ma thang le. Biko tam chai simi tok kwrwi. Do. Thompa nari thani kisa. Abo nahanani ta. Babi. Tang bagi ma kharok nai ja. Do. Nok thang ba. Kuplung khatar di. Ma bahai se hai siring se tong le. Hing kok nari. Tam salaya. Onyo jang chua khai di ba bo bai bui kwrwi. Nakun sala de burtu him tam kha biko nukui ni kwtal. Sawa na bo sawa na nung nung pai gala. Nung ga de. Twi kwrwi bwlasa. Bukulai di. Tam rwjakma wngkha sa. Tam thegwi tongkha aswk baino. Ang ba pengnai borok ba o. Ako na kong no swklo tam le mwnwi ba nwng sagra di tam wngkhe. Sawa no. Bwrwi khoklu manno. Sawa no lo. Ha. Bosani babu porjonto khuluma paijak. Tamo sai tongkha, aga matha sara. Bo borok bornai. Tei sino na. Sosoma sosoma bai na. Ani babu khulumani yak ena na. Tam no sai tongkha de, aga matha sara. Ang thangkha, ang ang jaga than tong. Ni na kok khe sukliya. Ye kena uchola. Kap sana ngada nang. Lem sai kena nang. Bem, sonam, ya kaya. Los kure. Nang no bede abono. Ni bondo tini one los wngjak. Bujikla. Tam kok kuk saliya. Setine datha ang no. Sete arita, ni bondo tong le, nasingsa, baidi, mokku sukuri kana bola, deso. Kisa nai sima nai nai. Tam khlai bo. Oi, tam sana. Sana ringga. Oi, mokol phiyok di ba. Please, ani mobile rwdi. Tai wngna da nwng ante? Tai wngliya, ang nono onurot khaio. Wng ma simi nukna nono. Ang. Phone nai sinai ne. Phone nai sinai. Ani mobile simi kwlang thang sidi. Abo nwng la ble? Abo no. Nwng la bla. Ang ko tong si than than nogo hap si than. Hwnkhe dolok norok o video bahai wngjakha, norok comment khai sadi. Ang just entertainment ni bagwi simi se ang o video khaimani. Hwnkhe norok o video no kwbangma nukna hai phano teisa muitu khlai rwi ang o Lokhi Puja ni bwskango norokno just entertainment wngwi phunukma se. Aboni bagwi phaidi tini ni bagwi aswk no swtwng jotono.